Anya laki din! Dayto iti para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Duster dayta. Awan pa'y limpyo pang balayo a makita. Puro abot-abot dagiti pang balayo abado. Anya laki din. Dayjay ka timayat ata presko. Nangruna kat nagpudot ito ayan tayo. Apay, saan nyo kayat ti agbado iti baro a duster? Kayat ko baro ko naman. Ngam saan mo't nga importante daytoy anak ko. Urno ngam di ati kwarta. Ay, syempre, agur-urnungak mo't laeng nanang. Naira na laeng adakkel tinaglakwak ita. Iso ana panunot kayo nga ingatangan ka ni tatang. No kasta, adamat kinitatang mo. Ay, adaan nanang. Itad kuntumet, inton sumangpet. Daytoy mati para kada kayo, tatang. Anya man na ito yun, alagkas-kastusan. Anya lakit din. Agpada kayo lang kanina ng akaslasaan anaragsak no kasta nga dagatang para kada kayo. Saan ba't nga iti kasta, anak ko? Ay naragragsak ko ba? No makita nga dan kayan ayat po. Manuntitawan mo. Ngam awan pa'y nobyo. Aday ta kayo man ako na akong tatang. Anya nga ron ti maramidak nga no awan mo may lawan nga agaram. Apay no si kanti agaram. Anya? Ay, nakababain mo tatang. Babae akong agaram akit din. Ato di tatamamok a babae tinag-first move. Apay, awan kurso na nam iti kalugaran tayo. Ay, pakpakawan mo tano siyak ti agaram. Inton aga pa kami to, ang mga no isingir na lang nga siyak tinagaram. Kit di nga binlasing patipil siya pa. Di saan aman nakiapa. Kundi ayatun na kanto, itinapudlo anak ko. Nugasat ko ti maadaan iti asawa, maadaan anak tatang. Ngam no saan, ay katanya kay nga rod. Tinapatag, adda kayo kaninana nga mga ayat kanyak. Auna ngam, dumteng to ti panawin. Amapukaw na kami, iti inam, iti na ito alubong. Kat agmay masakan to. Isong ano adda mailawan nga agarim kit ka. Isong batam kit dinatakos. Taag kasar kayon. 13 taon mo ni. Ayos. Saan aday ta ti pakaburiburan ti panunot yo tatang. Awatan nyo kit din dayto short pan kensando a ginatang ko. 7 a pares dayta. Bayad ti kamo tempredo. Ay, agyaman na kalo rin. Imbaglaki din adda kang agat-gatang kalagiti produkto me. Saan min akasapulan ng agbiyahe niya ile. Iso nga gagat kayo latang agmula predo. Tagatangag dagiti mula yo. Papaya nga awan tila ako manalom a papaya. Ay padasat ti mapanagkita kadagiti mulak a papaya. Bareng adda na loom. Urayan ka nga rod sakbay nga agbiyahe ak. Isupay nga ibiyahe no ada na loom a papayam. Pangipanamay kadagitan na loom a papaya, manong Prido. Mapan ko ilaho kin ni Loreng. Rason mo sa amot ti mapanaglakaw, ngam kinapudno na kursunadam ni Loreng, manong. Anya kurso na da sa umit. Asino ay mo tagkrasi di ka naglaad. Anya lahaki din. Uray na laad ata, big time. Sigurado nga do ti kwartana da jay. Takanayon nga agbiyahe nga aglako itinatay. Ayuna niya. Balasang pa ni Loreng. Anya nga tanong padasem nga armain, manong. Sumaya ti biyag mo, no da jay ti maasawam. Tadama ko na, business na. Ayuna niya. Pulos mo nga minasaan ko ako kursunada. Urayin basta sumaya ato ti biyag mo, manong. Sa nakas ita, kakaasi ka nga agtaltalon. Nakakutkutong ka. Nung maasawam ni Loreng, saan kanton nga agtalon. Kadwa amtaw nga biyahe itinatayang manaw. Nyalaki din.
ka, Loreng. Ha? Ne, apay nga ikan na kiti sabong? Agaya takin ka, Loreng. Katsapay la kuma, tadanam-namakin ka. Ha? Agpaiso ka di day nga ibagbagam? Oo, Loreng. Talagang agaya takin ka. Diyak namaan nga damat gayang mangayat kanyak. Ay, apay nga siyak ti kinayat mo. Kat nagadumot ti napipintas dita. Kat napintas ka mat, Loreng. Napintas ti ba nagpuspusom? Kan nagagat ka ba? Panagkunak, agbagay tayo. Gaputag padataan nagagat. Excuse me. Pasensya kayo na. No makisampitaw ako, kada kayo. Ding-ding kami, hindi panagtungtungtung yukay. Panagkunak, naskang na makiasawa ka Loreng. Kaya't ko ni Fredo, aparakin ka, tanagagit. Isuasaan mo na panunutin, sumpat mo, anak ko. Agkasar kayo kinsin. Ni tatang mat, nakababain mo ti kasta nga aramidan nyo. Oh, hindi kita nakababahinan. Sana nakababahin, anak ko. Saan mo aparigatan ni Fredo? Tayo suntumot lang, tayo pagturungan na. Agkasar kayo, ang lalaki din. Itatagasawa Fredo. Naskan nga rod atulungan nak itinegosyo ka. Ha? Kasano ka hindi pa nagtalon ka? Ay, saan kan nga agtalon? Ipatalon mo laangan ti talon mo. Takaddoan nak nga aggatang kan aglako itinatnatang kan prutas. Sige nga Rod, no isuti ko na. Amom ka di ti agmaneho? Amo ka. Gumatangak nga rod itilugan ta imanehom. Iso ti usaran ta nga agbiyahe itinatnatang. Ada kwarta mo igatang mo. Awan mo pulos kwarta nga eh. Ay, ada urnong ko. Nga basit laang mata. Umanay mat nga tan nga igatang ta iti second hand alugan ta. Iso ang aron, Loreng. Kat, kumusta kayo mo't ngay kini Fredo dito kaipatpatakder abalayaw? Ayos kami laang mat nanang. Nasingpot mo't laka din ni Fredo. Ay, nasingpat mat nanang. Ken siyak mat ti makakaamong agdesisyon. Di nak mabibiyangan. Wan mat amin ken kuana nga ibaga. Ay kat nasaya at nga ron anong kasta anak ko. Kung naklakit din no agbakbakit ka na balasang. Ni Fredo siguro tinaituding agasat ko, nanang. Ala, say-saya atin yung arod Katsapay la kumata iti kabiitan apanawan. Ikanda kami matan kinitatang mo iti apo ko. Kita mantalang amitan manong Fredo. Apit ilang hak. Gapota saan ka nga agtaltalon, timo daw kan. Kanya limokmag ka pa yan. Nagmayatin ta pagbagim manong. Gimwapo ka mo iti kastaunay. Na, kasala ko ng muta pangit akasigod. Ay kit pudno mo manong. Ita kit nagbalin ka mo iti na tao. Supra ka mo't. Pwera angaw manong. Dakkelan din nagbaliwam. Makita mi ta ti pikto na dya insurok king ka. Hun nga Rod. Mariknak mo't laang tigim awaan ti biyag ko sa ka. Ibagbagak to magking ka manong. Iso asaan na masasayar ti ringnam. Ibagbagak ka nagbalin ka na tao. Hanya laki din manong. Rulay, lumugan kayo ni Tikadwam. Ngay, si kamagam daw tamanong Fredo. Lumugan kayo. O may kalore, lumugan tan. Sige manong.
Sa di ti papanan nyo aya, dahil tulod kayo, tapno saan kayo magmagna. Itulod ko ni Lori dita balay da, manong. Kinaduak ta da pinasyar na agayem na. Kayan ayat mo ka din ni ading Lure. Agar-ara magpailayang manong Prido. Kas nagayam. Sige nga Rod, tayo tulod kayo. Ay, naimbag pa'y da agayam mo ta nagmayatan ti biyag na. Idi kat padpadam lang ang marigrikat. Saan mo't abimak nang no saan agapukin ni Loring? Uray basta bak na ang itan ko naman. Bak nang agpay so, saan mo't anapintas di asawa na? O, di agbabae latan iti napintas. Babae ka, kastaki din ti ibagbagam. Siyempre, anya di kagunggunaan na ngay abak nang no saan nga usaran ti kinabak nang na. Pay nga taakas dyan ti panagkita kanyak ni Lore. Itay naglugan da iti lugan ko. Kasla nagpagkat ti panagkitkita na. Kasla adda kayat na nga ibaga. Wano? Kras naki de. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno agkita kami. Nagpintas ni Lore. Kaubingan na. Saan nakaskin ni Lore alaad? Mabalin ko, apagbalin ni Lore, babae, no kayat nalaki de. Si kamot tada dita sirok ti kayo, ading Lore. Asino ti urayam? Agur-urayak iti pagluganak manong. Papanamaya. Agpaili Umay ka na, tagpaili akmat. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente. O sige manong, kaya't kuman ti lumogan kan ka. Ay, lugan mo kunak kuma. Ala, mangan ka mga naling. Ato, to in order ko. Awan nga tati makakita ka data ditoy. Awan mo siguro? Kung uray man na da makakita. Awan mo't madingar aramidan ta. Mangmangan talayang mo. Amo, Manong Fredo, magustuak man ti lalaki akaskan ka? Ha? Tapay mo. Wan ata aminan, addakan ka. Adamot yung asawak. Armon ka kuma. Awan mo't parikot kanyak madan asawam. Ha? Tinapatag, sa anak abaybayan, kan maitid mo amin akasapula. Oh? Agpaisaw? Agpaiso! Naragsak ka mata si Mang Put, Fredo. Wala. Ta awanan sa pula kiti biyag ko. Bakit? At dami ng kanyak ita. Agpaiso? Uwan mo. At dami ng kanyak, Lore. Anya aluri. Ha? Nailawan ko matan. Shortcut ti Loreng. San ka di napimpintas no Lore ti awag ko keng ka? Ay, iyak kayat. Adan sa bali nga akin nagan iti dayta dito'y lugar tayo. Kay kayat ko latta tinagan ko tiyawag mo kanya. Ay, sige, no saan mo akayat? Di Loreng latan. Pasensya kan Manong Orly ngam isardeng munti umay dito'y balay. Gapo ta busted kan. Anya? Nagkas ang mutin na ito panang busted mo kanyak, Lori. Nang namnamak pa'y mut akayat nak. Sorry laangan ngam naamiris ko nga awan turong tibiyag ko no si katipaki asawaak. Gwapo ka nga agpaiso ngam amok adinak maipaayan itinapindas a masakbayan. Sino nga nga rutin na biro ka makaipaaiking ka itinapinta sa masakbayan? Awan bibiyang mo iti dayta, Manong Orly.
Kasta, binasted mo ni Orly? Wanfredo, awan tumat lang ti maganap ko kankwana. Nasayad mo nga ron no kasta. Kabuta jak kahit nga adda kaagaw ko kin ka. Saan ka amadanagan? Tasi ka lang ti biyag ko, awan sa bali. Kunak laki din no kayan ayat mo ni din ni Orly. Ngam, nasayad mo. Kasaan mo pa'y asinong bata? Planok mo't kuman asong batan. Ngam, idinakita ka bigla, nagbaliw adagos ti panunot ko. Imbaglangan at inlugan kayo iti tiday di agon daway. Talaga siguro anay kadang ada tati para ititunggal maysa. Alangarot, magandan. Kalpasan na, ag-check-in tantang. Saan arumbang amarabyanak, tama nga lumakadlaw ni Lorraine. Traidor at talaga daya manong Fredo. Jakla yung pagarap a babae na gaya man ni Lori. Naskin nga ipakita ka ni manang Loring nagiti video kin ladawan anaalak. Manipod iti restaurant. Aging nga imunag da iti hotel. Awanan ka itibain manong Fredo. Isumot laga mabinasted na kun ni Lori. Tagayam, addan relasyon da. Adda lang aro din asawa na. Kin napintasin ti biyag na. Saan pa ilang amap na? Oh, apay Orly. Aday bagam ka ni Fredo. Awan ditoy, napan nagbayad iti bill mi iti silaw. Amok ngawan nito manang Loring. Oh, apay nga rod nga imay ka nga eh. Imayak tapno ipakita king kadag ito Anya nga minday tayo. Mabit lang. Taday pabuyak king ka. Manang Loring. Nasaya at matanagawid kan, Fredo. Ah, abay, ada ka di iparamid mo bakit? Adda, Anya day ta? agimpaki kan, kat pumanaw kan itamat laang. Ni. Apay kaya paparawon nakmatan bakit? Awanan ka itibain? Syakti na magbalin kan ka tao? Itatanan anay ka na tao? Isukat nakmatan iti ubeng kan na pinpintas? Ni. Anya ka din na kay bagbagam bakit? Ay, saan ka na makapaglibak? Imay dito'y ni Orly, kat ada impakita na nga ebidensya. Manipod iti panangan yu iti restaurant, agingga iti isasarek yu iti hotel, akadwam dayjay alori. Kuha bakit? Isumat lagayam alori. Kunkunam kanyak, tamay lawlawan ka lang amang ibalbalikas itinagan na. Pakawanan ako mabakit. Sorry talaga. Isin ako ni Lori. Pumanaw ka ni tamat laang. Ha? Gaputa inamin mo't laang ni Orly kanyak, asa anak nga ayatan, at ilaang kwarta ti inayat mo kanyak. Oo, sana po Lori Loring? Urayan niya pa'y tibagbagam. Saan ako na mamatikan ka? Ala, agimpaki kan kat pumanaw kan. Tilaang badom ati mabalin mong alaan. Anya? Awanan ka itibayin, Orly. Gapukin ka, insinan akong tasawak. Sikat yawanan ba Inaagaw mo ti babae nga yatak. At dalang arudan king kati amin. Agawan nak pa ilaeng. Gaputa siyak ti kayat ni Lori. Kayat nakalaeng gapo iti kwartam. Ammumot nga armak. Inagaw mo pa ilaeng. Isu akwitstan manong. Agpada talaeng anapukawan. Anya laki din. Mo para ka ni Juan. Para ka ni Juan. Kat para ka ni Pedraw. Para laang ka ni Pedraw. Saan ka nga agagaw? Iti saan mo ako kwa? Anya laki din. Papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apara. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.